ita, isagot mi kada iti istorya anapaulwan. Yalipugpog, ken ti Dragon Anyebe. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero dito drama anapaulwan. Alipugpog! Ay, nalamis ti panawan. Naibos metan, ti napudot adanom. Ay, agkapita ko ay. Wan nga ro dapong. Kaduan kadagiti kaaruba. Kat saanan arumrumwar, gapo iti kalamiis ti panawan. Ay, anya ka din ti mapaspasamak dito'y rabaw ti daga. Nagbara lang ti panawon iti kalman. Hanggang ita, ay nakaro ti lamin. Apong, agkutukot pa yun ti tumang ko. Nagpuskol pa yun ti jacket ko. Nga mariknaklat ta ti lamis na. Tinasayaat. Inak mangidadang iti danom ta agkapita. Naibusin ti kape, apong. Mangkiroga ko ni ti bagas, tay so ti kapyen tapok. Talaga adya kon may turan ti lamin. Apayakit kita anak matlatan kulas. Ada ka dirugit iti rupa? Kwa, nagpintas ka ngamin sa manta. May ayok amang mat-mat-mat di tarupam. Anya? Uray na lamis ti panawan. Jak marik na. Gapo iti bara marikriknak ita. Kulas, di na kumarabakan akasta. Saan ka arabrabaken sa manta? Talaga mo ta napintas ka? Sakbay ang maturugak. Si kapay ti pampanunutak. Agawid kakit din. Jak kayat day ta ngay bagbagam. Saan mo't adakas ti bagbagaken ka sa manta? Ibagbagak lang matipod no amarikriknak? Kalat anagangin. Kat ad-alim mamiis ti panawan. Naidumduma ti lamiis na. Nakajakit amin ang dagiti tao. Manmanu pa yung dagiti rumwar, manipod ka dagiti babalay da. No siya? Jak marik na ti lamiis ti panawan? Tamakit kita ka sa manta? Daita tipod no amarikriknak. Anya ka din ti mapaspasamak, tatabubod. Talom nga aldaw ang naglamiis ti panawain. Nadadahil pa yung dagiti mulak anak natang. Ay saan agagangay daytoy ang mapaspasamak mente? Kita am ti aglawlaw. Natal na dagiti bulong ti kayo. Polos asan nga garaw. Uwan nga rod tata. Nagpuskulin tinsuot ko a jacket. Kin nakabuniti akpayan. Nga malaminak lata. Ay na, agpaparawak pa yan. Ay. Ano san tayo lata nati kastoy a panawan? Ay, sapay la ko ma. Tagsublimat lang ti sigod a kasasaad ti panawan. Ay. Uwan tatabubod. Sapay sa anak ana iram iti kastoy a kinalamis ti panawain. Ay. Nalakaak a makaptan iti sakay. Ay, ewan gayam. Kumusta ngay dagiti dingwan mo? Duan akalding ko tinatay, tatabubod. Kastamit tin ajak mabilang dagiti natay nga itik kaw. Ha? Ay na, sayang na pa'y. Ay na. Ay, na yan ti kastoy a mapaspasamak. Nagdakasan ti panawan. Nagpintas ti babae nga adda dito'y magasin. Nagpudaw. Kan nagsiksi. Ay, kastoy kumati maasawak. Ulas! Ultay ko'y asirig-sirig ang day tamagasin. Sapay aya. Si kamot gayam, mapong bubod. Awan da ito'y. Anya nga awan. Kat nakita ka kastaw na iti panang sirig mo. Kita man day ta babasaan. Ay, jak kaya tapong. Ha? Awan da ito'y kunakmat. Pagbasbasa aklaan. Kadwa! Napalawlawan tayon iti niebe. Gapoy tinakaro alamis ti panawan. Apong bubod. Nagpuskulan ang niyebi tinay palawlaw iti aglawlaw. Ay na.
Kaslatay mutan ada ije Amerika nga ada isno. Isno nga agpay so ti agregreg, manipod iti tangatang. Tatabubaw! Kulas! Ha? Mapantayo ijay balay na na Cordapia! Ay apay! Anyat napasama ka ni Cordapia. Si Mikkel da na sa nga pamilya. Gapoy ti mapaspasama kita pa nagtudot isnaw. Win no nyibay. Ay, sus! Ay, nakabutbutan! Ay na, kaasi magdana na kurdapya kan ti pamilyana. Saan daan na ba ilang tilamis? Apong bubod. Kabayatan ti panagtulit ti oras. Ad-adda lumamiis ti panawan. Nagpuskulan ti nyebe ti aglaulaw. Ay, wan nga rod. Oray siyak. Ay, najaksan maipturuan. Naglamin. Marigata nagnagangas. Saan nagagangay dito ang mapaspasamak? Imposible nga agtudo iti nyebe dito ipagilyan. Tulungan ka kami! Kasi naging anak mo nga gipinturin din ang alamis ni Panawan. Apong bubod. Saan yung ikatan tinapos ko la jacket yo ah? Ay na. Tulungak dagiti tattao. Amwat no ape akas to iti panawan ita. Nasawar kon ti aglawlaw. Awan ti makitak a pagtataudan ti nyebe. Oh, nakaron dito ang mapaspasamak. Kaasila ang dagiti tao no agtultuloy daytoy. Anya day a klase ti paso ah. Niebe asin ang dragon tinagtayab nga imadayo. Ha? Nagsubli. Kat agam ampayag lang iti saan kunay nga dayo. Kaslaan na mong bantayan na. Ha? Nakita na kon. Kat rumrumsik ti mata na. Umasidirgan kanya ka. Pasabtak itinapig sa nga angin. Sana nagkuri. Kat nagbalin ang nyebe ti impuyot ko nga angin. Delikadong na ito eh. Anya ti aramidan na. Rikrikusin naklatan. Naidumduma ka, lalaki. Sa di na ti pagtataudan ti timag. Lalaki ang nagatidug ti kagay na. Aglanglang nga a prinsipe. Inakmatmatan akas ta lalaki. Amangan ipasipayot ka iti taraken ku a dragon. Asino ka? Siyak ni Asno. Ti prinsipe, ti Niebe. Siyak ti pagtataudan dagiti Niebe anang sanlupog iti aglawlaw. Anya? Kaya't ko ti lubong nyo. Kat dito'y ti pagnaada. Mapaksyat kayo at tao. Jak ipalubos ang mapaksat na kami at tao. Nagturad kamot. Niebe a dragon. Patayem dayta at tao. Aday tanti niebe at dragon. Da kayo at tao. Mangkita kayo iti mabalin nyo paglemangan. Umayan ti niebe at dragon. Niebe at dragon. Shakti sangwam. Awan ti bail dagiti tattao kan ka. Oops! Lagi pugso itinapuskol ang niebe. Agparto atak mat itinapig sa nga angin. Awan ti silbi dayta nga angin. Ha? Agpambanog kalaang lalaki. Kalaat manan ang nagparang ti prinsipe ti niebe. Nalapit amay sakamat a prinsipe ti angin. Gaputa makapartuat ka iti na itong duma nga alipugto. Sino nga ta dayta? Tapno ibagakkan ka.
prinsipe ti angin. Nakabutbutang. Nababalang aklas iti pannakabalin ti addaken ka. No idilig iti pannakabalin ni. Ay, kasya Aniya. Dragon Anyebe! Agtalinad ka lang iti nagdiswap. Ipakita iti daytoy at tao. Tipudpud no apan nakabalin ko. Ha? Tidakulap na. Nagsilang ti makitak. Daytoy iti para kento. Prinsipe ti angin. Saan ka amakaruk at itinyebe? Asinan kawar. Hanya ti armidag. Sinankawar ang niebe tinang putipot iti entero abagik. Saan ang mabalin ti kastoy? Anya ka din da ito yan napasamak kanyak. Adak iti uneg ti kwadrado a niebe. Saan ngagkur iti pan nakabalin kong angin? Naipupuka kundi to'y. Nagdiso ti niebe a dragon iti abay ti nakaipupukak a niebe. Pambantayan naklakit di. Anya ti aramidak. Ad-adda ngagkapsutak. No ipukaw ko ti alipugpog. Adun adaras ngay naramid ko ti kasta. Yung pulos asaan nga umunag ti angin ditoy. Daytoy ka din ti kanibusanak. Matayak ka din ditoy unag ti nakaipupokak a niebe. Ay, uray ti pagnan tayo. Pasig ang niebe. Dagiti met kay kayo. Ay nasa lukuban idan tinapos ko la niebe. Uwan nga ron tatabubod. Mabisinak pa yan. Awan mo ti pagalaan tayo iti makan. Tanagbalindan ang nyebay. Ay, hamangan no, kanibusanan tayo, ne, ina, ay. Saan kumamit akasta ti mapasama ka? Kaya't ko pa'y ti agbyag tatabubod. Ay, agbesin tayon. Nagkapsot tayo, gapoy tinakaro alamiis. Undayam. Ay, Sa dino tayan Nicolas tata. ay. Ayun nga agpaiso. Sa dino nga tanti ayan na. Saan mo na nagparparang kanyak? Amangan no natay mo tayong tatabubod. Ay, di kagsaw iti kasta. Sana matay ti apok. Ay, Ha? Saan amatay Nicolas? ay, Anya ti kayat yung asawan tata? kwa? Ay, lipato mo ti imbagak. Ay, basta sana matay Nicolas. Talagang agkapsuta kon. Mariknak pa yung tinakaro alamis. Ay, nakabantay latat ti niebe at dragon kanyak. Sa dino nga tantiayan ti prinsipe ti niebe. Ang mga no pinatay namin ang dagiti tattao iti lubong mi. Amak ngari! Tulungan dak! Marigrigatan akong dito yung unag tinakaipupukak a niebe. Lumatayak. Awanan ti mang salaknib ka dagiti tattao iti lubong mi. Naguni man ang tiniebe a dragon. Kat kumitkita iti tangatang. Saan ang makaig na tiniebe a dragon? Anya ka din ti mapaspasamak kan kuana. Nakatangat lang tayo ti tangatang. At dalawag ti apoy nga pababa. Naidumduma ti mariknak nga enerhiya ti apoy. Ni Prinsipe Agaton pinagbiso iti saan unay nga dayo. Kapsat ko ang prinsipe ti angin. Imbaon nak ti amata nga ari. Tapno sa lakniban ka. Prinsipe Agaton, nabilag ti kabusor. Saan abasta madupir?
Agannad kalaeng. Awan ti rumpa nga pagdanagam. Kabalak dayta at dragon ti niebe. Ngam sakbay na. Iluar kapay kita na kay pupukam a niebe. Babaen ti apoy. Marunaw dayta a niebe. Hops! Mapupuuran ng tinyebe. Agyaman akta nakarwarak matlaangan iti nakay pupukak a niebe. Kabsat ko a prinsipe ti apoy. Kabsat ko a Prinsipe Agilos. Siyak ti makaammo kini Prinsipe Asno. Kat si kamot kan ti makaammo iti Niebe a Dragon. Dua tamang parmek kadakwada. Nakaskas daw. Takilat a nagparang ka. Ket naidumduma ti apoy nga agtataod ka. Saan nagbalin ti panakabalin mo, Prinsipe Asno? Kastagayam ha. Marunaw dayta Niebe! Marunrunaw ti niebe. Gapo iti apoy nga agtawad ka. Kapsat ko, Prinsipe! Surutan ti nagtayap a dragon! Siyak ti makaammo ditoy! Wen, kabsat ko a prinsipe. Agan-anad ka kuma. Sa dino daytoy a lugar. Jakmatan makita ti niebe a dragon. Oh. Pasig a niebe ti makitak iti aglawlaw. Iti daytoy agundaway. Aramatek ti 100% apan nakabalin ti angin. Adayo ti pagtataudan ti uni ti dragon. Ammo kon ti aramidak. Napudot nga angin ti aramatek apan nakabalin. Napudot nga angin. Awagak ti enerhiyam. Italaan ang mausar ko tinapudot nga angin kontra iti niebe a dragon. Naunaan naklang itay, iso ana ipupok nga iti kwadrado a niebe. Pulos nga awan ti sumrek nga angin itay. Aday tan ti dragon. Napudot nga angin, agbalin ka nga lipugpog. Umadahin ti dragon. Marit na ti bara ti alipugpog. Naguni man iti nabigsa. Matay ka itan! Niebe a dragon! Oops! Nagipugso iti datakkel a niebe. Saanen nga agkuriday tapan na kabalin mo? Napudot nga angin! At addapay a bumara ka! Ket runawam dayta a dragon! Dayta, marunawan ti niebe a dragon. Sige pa'y, alipugpog! Runawam dayta a parswa! Baligi ti panang parmagta iti kabusor. Kabsat ko a Prinsipe ti angin. Agyamanak, gapo iti tulong mo. Kabsat ko a prinsipe ti apoy. Nadupiren dagiti kabusor ko. Ket nagsublin iti sigod ti lubong dagiti tattao. Napukawan dagiti niebe iti aglawlaw. Ala, saan ako niya agbayag? Kabsat ko a Prinsipe ti angin. Agsubli ako niti pagaryan tayo. Nga ayan ti amata nga ari. Idanon mo iti amata nga ari ti panagyaman ko kenkwana. Kabsat ko a prinsipe ti apoy. Matungpal, kabsat ko a Prinsipe Agilos. Ay, meton, saan nga nalabi Ay! Apo! Anya ka di tinapasamak! Apong bubod. Saanin ang Atidog asalay sayan tinapasamak. Kunakno kanibusahan akon. Idi na ipupukak iti kwadrado a niebe. Ngam tinulungan nak ti kabsat ko a prinsipe ti apoy. Anya! Apong, natalgeden dagiti tattao. Saanen ngagparang pay ti kabusor. Tanarunawan. Saan lang a niebe at dragon ti nakaengkwentro mi? No diket nakaranget mi pay ti prinsipe ti niebe. Ani Asno. Ay, kastagayam! Dakas ti panggap dayjay a prinsipe ti niebe.
Kaya't nasa kupan ti lubong, kat dito'y matangag naad. Anya? Ngam aginggat si Bibiyaga kapong. Salak ni bakti sa ngalubungan. Ditan gagayem, tinaggibusan ti may sapay nga istorya, anay tampok itangal daw, iti pannakigasang gasat ti mortal a hero, dito'y drama anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo, ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipong